Республикӑра ҫураки планне тултарнӑ. Ял хуҫалӑх министерствин кӑтартӑвӗпе ҫурхисене 214 пин гектар акнӑ е ҫакӑ ҫӗр тулли те 80-мӗш процентпа танлашать. Ҫӗрулми лартассипе малалла тӑрӑшаҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑр лаптӑкне кӑҫал ӳстернӗ. Хальлӗхе вӑл 5 пин ытла гектарпа танлашнӑ. Тӑватӑ районта выльӑх апачӗ хатӗрлеме пуҫланӑ. Уйрӑмӑн илсен Элӗксем кӑҫал пушӑ выртакан лаптӑксене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессипе лайӑх ӗҫленӗ. Муркашсем ҫӗрулми пӗлтӗрхинчен ытларах лартнӑ. Тӗплӗнрех Алена Артемкина материалӗнче. Элӗк тӑрӑхӗнче пилӗк ҫул каялла 7 пин ытла гектар пушӑ выртакан ҫӗр пулнӑ. Ҫак лаптӑка пӗчӗклетессипе ҫулран-ҫул районта хастар ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал ҫулталӑк пуҫламӑшӗ тӗлне хыт-хура пин те ҫичҫӗре яхӑн гектар йышӑннӑ. Ҫураки хыҫҫӑн тепӗр пине яхӑн гектар юлнӑ. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑка пула ака-суха вӑраха тӑсӑлнӑ пулин те Элӗксем ӑна ӑнӑҫлӑ вӗҫленӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн 17% ытларах пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа культурӑсем акса палӑртнӑ ҫӗрулми лартмашкӑн 178 гектар ҫинче ку планпа пӑхнине Элӗк районти хуҫалӑхсем пурнӑҫланӑ. Халӗ паянхи куна ӗнтӗ лартса хӑвармалла пахча ҫимӗҫ, купӑста лартса ҫитӗнтереҫҫӗ. Хресчен хуҫалӑх, фермер хуҫалӑхӗсем пирӗн вӑл йышӑнмалла 110 гектар ҫинче лаптӑк. Паянхи куна лартасси пырать. Тыр-пул палӑртнӑччӗ 6336 гектар ҫинче пӗрчӗллӗ ҫурхи культурӑсем акса хӑвармашкӑн вӑл плана пурнӑҫласа 117% тултарнӑ. 6900 гектар ҫинче акса лартса хӑварса. Волков Сергей Петрович рапспа ӗҫлет. Технической культурӑсене 517 гектар ҫинче акса лартса хӑварса. Муркаш тӑрӑхӗнчи хуҫалӑхсем кӑҫал ҫӗрулми ҫине пусӑм тунӑ. Ӑна пӗлтӗрхинчен 47 гектар ытларах лартнӑ. Районта иккӗмӗш ҫӑкӑр пурӗ 270 гектар йышӑнать. Пахча ҫимӗҫе кунта 109 гектар ҫинче ӳстереҫҫӗ. Пирӗн районта мӗн акса лартни 30 пин ытла гектар йышӑнать. Вӗсенчен 14 гектар тыр-пул. Иртнӗ ҫул кӗрхисене 6 пин те 485 гектар акнӑ. Ку республикипе илсен пысӑк кӑтарту тесе шутланать. Кӗрхисене Ударник, Свобода, Суворова тата Андреев ячӗллӗ хуҫалӑхсем уйрӑмах чылай акнӑ. Кӗрхисем аванах хӗл каҫнӑ теме пулать. 283 гектар ҫинчи тыр-пул кӑна япӑх шӑтнӑ. Ҫуркунне тепӗр хут акма тиврӗ. Тата ҫакна палӑртмалла, кӑҫал ҫуркунне пӗрчӗллӗ пӑрҫа йышши культурӑсене 7 пин те 560 ытла гектар ҫинче акнӑ. Вӗсенчен 1700 гектар ҫурхи тулӑ, 4 пин те 600 ытла гектар урпа, 660 гектар сӗлӗ, 100 гектар куккурус тата 400 ытла гектар пӑрҫа йышши культурӑсем акнӑ. Муркашсем пӗр ҫул ӳсекен курӑксене кӑҫал 265 гектар ҫинче акнӑ. Кунта 890 гектар рапс йышӑнать. Ҫавӑн пекех 210 гектар ҫинче ҫу тума йӗтӗн акнӑ. Халь хуҫалӑхсем выльӑх апачӗ хатӗрлеме техникӑна йӗркене кӗртессипе ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина.